Дела реза хуьлда шуна, везан Дела, массарна а. ХӀинца вай вовшахкхетахь, Дала мукъ лахь, иншааллахӀ, Дала иштта цу хенега вай даха, аса чӀогӀа хаза хӀума дуьйцур ду шуна, оцу Ӏабдулбакъис. И суна гергахь, и Дала, везан Дела, декъала войла, эвлаяийн дакъа долуш стаг вара иза Иордане, 97-й годехь Ойтар веанера иза. ТӀаккха дукха хеттарш дора цуьнга, наха дукха хеттарш дора. Аса вай вовшахкхетта дуьйцур ду шуна иза, дукха ду и чухула дийца. Аса элира, Ӏабдулбакъи, элира аса, иштта хьо адамца дукха вазар, общение, бусулба къаьмнашца дукха хилла ву хьо, дукха бусулба къаьмнаш девза хьуна. Иштта тхан нохчийн тезет барам, цуьнах лаций ала ахь шега аьлча, валлахӀи, ду хӀинца а оцу мажлисехь, оцу собранехь хилла нах, цхьа иттех стаг велла а вац Ойтарахь, и Ӏабдулбакъи веанчу хенахь, шен дегӀ нисса дина хьала а гӀаьттина, оцу Ӏабдулбакъис дуй бууш гина ду-кх тхо. Ша деш Делан Къуръан нарор аьлла, иштта дуй биира цо, хьала а гӀаьттина, иштта лаьтта и хьажо пӀелг хьажийна. Шайн латта санна, иншааллахӀ, ялсамане гӀур долуш къам ма ду шу нохчий аьлла дуй биъна цо. И массо а адам дӀатийнера цигахь. ХӀинца и массара дуьйцуш ду Ойтарахь. Аса элира тӀаккха: Ила Рабби, Дела ма онда чӀагӀо йи-кх ахь, Ӏабдулбакъи. Ахь деш Делан Къуръан нарор аьлла дуй биъна ахь, оцу кхана догӀу долчу къемат дийнахь ма чӀогӀа адвокат, ма чӀогӀа защита еза хьуна. Оцу тӀаккха муха жоп дала валло оцу къемат дийнахь аса аьлча? Ша деш Делан Къуръан нарор аьлла дуй биира-кх цо. Тезет барам нохчий санна хир ма бац. Цомгуш стагана нохча санна доӀа деш дуьнен тӀехь цхьа къам ма дац. Да, дукха боху дош, цуьнан речь ю, цуьнца дацара инзаре алара. Ма инзаре Дала гечдойла олуш стаг велча, ма инзаре Дала маршалла дойла бохуш доӀанаш до аша цомгуш стагана. Ша деш Делан Къуръан нарор, оцу ша дӀаваханчу оцу шен махкахь и дийцахь, цигара нах тешар ма бацара шех аьлла. Иштта и чӀагӀо йира оцу Ӏабдулбакъис. ТӀаккха вай Дала дика дина къам ма ду вай, къаьсттина вай нохчийн къам. О дуьнен тӀехь дац, элира цо, нохчийн тезет санна, тезет даьржо цхьа къам дац, элира цо. Амма бакъду шаьш долчехь, Иорданехь, тезет стаг вогӀур ву, хьоьга а хьоьжуш Ӏийр ма ву иза. Ахь шена тӀе а вахана ахча даллалц, Дала гечдойла ца олу цо шайна бахара Ӏабдулбакъис. Валлалуш стаг хиларх, эцу уьйтӀахь хьийзаш и стаг хиларх, цуьнга хьажа веанарг чу а вахана, и муха ву хьажа, Дала маршалла дойла эр дац цо цунна, шена ахча даллалц тӀаккха тӀе а хӀоьттина, Дала маршалла дойла эр ду цо цунна, ахча делча. Иштта цуьнан къамел дукха хьадиш, хьадоьш, хьадина цо къамел оцу Ӏабдулбакъис. Иштта дика ма ду вай, Дала мукъ лахь, валлахӀи, дукха. АллахӀ Дала массарна цомгуш мел волчунна Дала маршалла дойла. ТӀаккха беллачарна а Дала гечдойла, вайна а Дала гечдойла. Иштта и алийта а лаара, Дала маршалла дойла боху доккха хӀума ду, хаза нехан санна чӀогӀа. ТӀаккха вайна тӀехь догӀу и декхар ду-кх и алар, вай цхьа йиши йоӀ кӀант вагийна, 94% ожог яра-кх цуьнан. ХӀинца хӀокху чохь ва шайн Деле везахь, шайн Дела элча бакъвеш делахь, дӀасахьийтийша бохуш, цхьа хӀумаш леладо-кх, мегар дац уьш, аферисташ бу уьш. Ас чу кхоьссира кӀентий, иштта хӀара вай йиши йоӀ кӀант ву, хӀара вагийна, 94% ожог йолуш, Делан доӀанаш дайша кхунна, Ахьмад ву шуна хӀара, вехийша бохуш, массаьрга а орцанаш дехира-кх ас. Дала бахьана а дина, аша динчу доӀанашца АллахӀ Дала товина, хӀинца дӀалеша ву-кх и кӀант, дацахьара йиш ма яцара шу. Оцу веза волу Дала массарна а оцу Муса-пайхамарна могушалла лойла шуна. Аренца беш маьрша леладойла шу, везан Дела. Дала рицкъанаш беркатца, рицкъанаш цӀен тӀе дерзадойла шу, веза волу.